Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Россиысь ыбылӥськон тӥрлык лэсьтӥсьёслэн форумзы усьтӥськиз Ижкарын. Ужрад ожтӥрлык поттӥсьёслэн нуналзы улсын ортче. Пенсионеръёс али катрадлыкен чаклам капчиятонъёсты азьланяз но басьтозы, чакатэз юнматӥз элькун парламент. Нош элькунысь нюлэс будэтӥсьёс пӧлысь устоосыз ужало Можга ёросын. Горняк питомниклэн уженыз тодматскиз Элькун тӧро. Ижкарын Иосиф Наговицынэз буре вайизы. Со удмурт автономиез кылдытӥсьёс пӧлысь одӥгез. Туннэ солы 130 ар тырме. Табере радэзъя. Россиысь ыбылӥськон тӥрлык лэсьтӥсьёслэн форумзы усьтӥськиз Ижкарын. 25 улосвылъёсысь 500 пала та удысын тыршись адямиос люкаськизы. Ужрадлэн программаяз, кенешонъёс сяна, дано конструкторъёсын пумиськонъёс но чакламын. Форум ожтӥрлык поттӥсьёслэн нуналзы улсын ортче. Нош праздниклы нунал 19-тӥ куарусён юнматэмын. Пыӵал тӥрлык поттӥсьёслэсь нуналзэс Россиын сизьыметӥзэ ортчыто ни. Та праздникез пусйыны асьме дано конструктормы Михаил Калашников кичӧлтӥсь луиз. Ӵапак со 2010-тӥ арын ай оружейниклэсь нуналзэ валтӥсь ужрадъёсын дырпусэ пыртыны ӵектӥз. Ӟеч сямъя, удысысь устоосыз та нуналэ данъетъёс басьто. Клянусь, клянусь, клянусь! Нош таос предприятиын ужасьёслэн нылпиоссы. Туннэ соос юнармеецъёслэн радазы пыртэмын. Соослы данъян пусъёс сётэмен ик кутскиз ыбылӥськон тӥрлык лэсьтӥсьёслэн форумзы. Отчы быдэс Россиысь 500 пала ыбылӥськон тӥрлык поттон удысысь ӧнерчиос вуизы. Ижкар быдэс кунысь оружейникъёслэн валтӥсь карзы луыны кулэ, шуиз Элькун тӧро Александр Бречалов. Нош форумез федерал уровене поттыны Росконгресс юрттоз. Соосын кенешонъёс быдэс ар ӵоже мынӥзы. Они смотрели, какой уровень участия в Удмуртии на форумах в Сочи, Санкт-Петербурге и на Проме. Ну и вот сегодня подписание соглашения для нас это очень значимо. Это означает, что форум не только на российском, но и на мировом уровне будет. Партнёры, естественно, имеют огромную базу контактов, будут приглашать экспертов, как российских, так и зарубежных. Поэтому старт положен очень хороший. Как я тоже уже сказал, это большая ответственность, потому что нужно выдерживать уровень. У нас есть проблема, вы её знаете, у нас нет экспо. Росконгресс вить ар ӵоже форумез ортчытъялоз. Вуоно арын ужрадэз дано конструкторлэн Михаил Калашниковлэн 100 аръем юбилеезлы сӥзёзы. Нош туннэ форум улсын адӟытон радъямын вал Ижкарлэн шор площадяз. Миллион патронъёс потто предприятиысь 350 ӧнерчиос толэзь куспын. Берло аръёс ӵоже Ижкарын выль калибръёс, туала ожтӥрлыкъёс кылдӥзы. Со возьматэ, куке но Ижын вордӥськем школа туала куронъёсъя азинске шуыса. Светлана Добрякова, Альбина Вылегжанина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын 55 арес тырмем нылкышноос но 60 арес тырмем воргоронъёс али катрадлыкен чаклам капчиятонъёсты азьланяз но басьтозы. Сыӵе катэз юнматӥз туннэ Элькун парламент. Та но Кун Кенешлэн сессияз эскерем мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Катлэн кулэлыкез кылдӥз пенсие потон арлыдэз будэтонэн. Со вить арлы ӝутскыны быгатоз. Соин валче али ужась законъя пенсие потон арлыдазы вуэм муртъёс капчиятонъёстэк кыльыны быгатозы. Удмуртиысь депутатъёс нырысьёсыз пӧлын соосты кельтон сярысь сюлмаськизы. Асьме региональной законодательствоын чакламын кыӵе ке но льготаос, со транспортный налог, шуом, земельный налогъёс, шуом, проезд на транспорте. И соосъя кыӵе ке воштӥськонъёс медаз луы шуыса, куке калыклы тырме 55 арес кышно калыклы и 60 арес, шуом, пиосъёслы, мед сыӵе льготаос кылёзы. Кат быдэсъяськыны кутскоз вуоно арысен. Солы нокыӵе ватсаса коньдон кулэ уз луы. Бюджетын та мугъёслы уксё азьвыл ик чакламын вал ини. Катэз туж кулэен нимаз Элькунлэн тӧроез. Соин валче со бадӟымгес саклык висъяны куриз эмъюрттэт сётонэз азинтонлы. Адямиос тазалыксэс юнматыны но сое эскерыса возьыны мед быгатозы. Вунэтоно ӧвӧл нылпиос сярысь но. Мерлыко юртъёсты тупатъян-выльдон вуоно арлэн валтӥсь ужпумез, пусйиз Александр Бречалов. Если в 18-м году мы серьёзные усилия приложили для того, чтобы по самым критичным точкам, связанным с состоянием дорог, это исправить ситуацию, у нас практически это получилось, то следующий год он будет, все основные усилия должны быть направлены на вот социальную инфраструктуру, в первую очередь для детей. Поэтому здесь тоже прошу подключиться. Нырысетӥ ӵектонъёс вань ини. Гуртоос туннэ кулэясько ӧжыт интыем нылпи садъёслы. Верхнеигринское муниципальное образованиын, отын Пуклё гуртын ог 30 инты уг тырмы. И Вужгуртын тоже садиксы уже куашкан калэ вуэмын. И со туж арысь аре ми со вопросэз ӝутскомы, солэн проектэз но вань, но лэсьтыны пока ноку но коньдон уг сёто. Программа вань, кытын садикъёс лэсьто 80 нылпилы, а татын 80 кулэ ӧвӧл, милям 30-40 кулэ. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош вытторенъя инспекция азьын ужбергатӥсьёсты кышкатыса табыш поттыны турттӥсь воргорон вылэ ӝутэм уголовной уж йылпумъяськиз. Видеосысь адӟыны луэ, кызьы Ижкарын улӥсь воргорон взяткалэсь нырысетӥ люкетсэ, нош со 3 миллион манет, басьтэ фирмалэсь вытторенъя службаен герӟаськем ужпумъёссэ сэрттон-пертчон понна. Нош солэсь азьло йыртэмась тодэ, та фирмае налоговикъёс эскеронъя вуыны кулэ шуыса. Огазеяськонлэн кивалтӥсез доры мыныса, 6 миллион манетсэ курем юрттыны оскытыса. ФСБ-ын ужасьёс воргоронэз уксё басьтыкуз ӝегатӥзы. Следствиын со янгышсэ быдэсак ас вылаз басьтӥз, соин уголовной уж нимысьтыз амалъя эскеремын вал. Суд солы 2 арлы условно шуиськись срок пуктӥз. Элькунын улӥсьёс ваньбурет понна налог тырон сярысь гожтэтъёс басьяны кутскизы. Ӧнерчиослэн верамзыя, коньдон тырон сярысь ивортон 700 сюрс улосчиосмы басьтозы. Уведомлениез почта пыр но, электрон амалэн но басьтыны луэ. Ваньбурет понна вотъёсты 3-тӥ толсурозь тырыны кулэ. Собере штраф, пеньёс люкаськыны кутскозы. Та сярысь тодэ вайто вытъёсъя федерал службалэн элькун управленияз ужасьёс. Нош кун автоинспекциын ужасьёс пеймыт куазен сюрес вылтӥ дӥсь вылын пиштӥсь пусъёстэк ветлӥсьёсты эскеро, рейдъёсы потало. Сӥзьыл вазь пеймыт луэ, уката ик куазь зоре ке, сюрес вамен потӥсьёс яке сюрес дуртӥ мынӥсь пешеходъёсты водительёс уг адӟо. Соин ик инспекторъёс таӵе рейдъёс сӥзьыл пумозь ортчытъялозы. Таяз радэ соос ужало Якшур-Бӧдья тракт вылын. Чакласькытэк ветлӥсьёсты ГИБДД-ысь ӧнерчиос кышкыт югдур кылдытэмзы сярысь валэкто. Пиштӥсь жилетъёс кузьмало. Алон ужъёс ортчытъясько ке но, адямиос светоотражательёсты кулэен уг лыдъяло, нош чапак соос тросэзлэсь улонзэс утьыны юрттысалзы, шуо инспекторъёс. Югдытӥсь жилетэн адямиез водитель 300 метр кемысен адӟе, но жилеттэк 30-ысен гинэ. Статистика возьматэ, сӥзьыл вуэмен сюрес вылын шуэрес учыръёс йыло. Кылем арын, кылсярысь, 30 пала адямиос трасса вылын адӟиськымтэнызы быризы. Выль машинаос вуизы туннэ нюлэс утисьёслы. Та техника юрттоз соосты тэлез эскерыны, солэсь тылпулэсь утьыны но патруль ужъёсты радъяны. Висъямын укмыс техника, со пӧлысь кыкез «Соболь» вездеход, сизьымез УАЗ. Выль машинаос мынозы Можга, Дэри, Балезино но мукет ёросъёсы. Кулэяськон таӵе техникалы туэ бадӟым. Автопаркез юнматон понна кулэ ог 40 таӵе вездеходъёс. Ар пумозь вуоз на эшшо витез. Инструмент нуллоно, ужасьёсты мыноно, кытӥ-а километра за два мыноно луэ, кызьы весь на себе инструментэз нуллод-а, мар-а. Али кыӵе техникаен ужаськоды? Буханкаен. Патруле потаськом, по графику чисто потаськом, но, слава богу, туэ но трос ӧй вал. Туннэ ик кун кивалтэтлэн юртаз пусйизы нюлэсэз утён удысысь тужгес усто ужасьёсты. Чапак та адямиослы луыса утиське удмурт шаерлэн одӥгез тужгес бадӟым узырлыкез — нюлэс. Элькунысь нюлэс будэтӥсьёс пӧлысь устоосыз ужало Можга ёросын. Шутэтскон нуналъёсы соос доры куное вуылӥз Александр Бречалов. «Можгалес» огазеяськонлэн Горняк участоказ Элькун тӧроез быдэстэм ужъёсынызы тодматӥзы. Виктор Чайников 36 ар ӵоже нюлэс будэтон удысын тырше. 18 сюрс гектар муос вылын будӥсь писпуосты эскероно, кыз но пужым кидыс кизёно, писпу удъёсты будэтоно. Уж бадӟым, мынам участокам гинэ ик 92 гектар туэ гыроно, кайта тулыс мерттоно. Кызьыосын сэрезэ 170 гектар. Утялтоно каждый ар пичи кызьыосыз. Питомниклэн 10 гектарысьтыз котькуд ар 2,5 миллион пичи писпуосты мерттыны дасяло. Сыӵе емыш басьтон понна 3 ар ужано. Писпу удъёсты юаса вазиськисьёс трос. Бускель, бигер, башкир улосъёс но дорамы ветло, шуэ питомниклэн кивалтӥсез. Ӧнерчи вера, кӧня писпу погыртӥд, сомында ик мерттоно, шаерысь нюлэслэн быдӟалаез медаз кулэсмы шуыса. Ужъёсты быдэсъяны трос кужым, коньдон кулэ. Йырвисён техника ласянь. Со котьку сямен уг тырмы. 1 июня, значит, в июне, если у нас всё летит, то трактор должен быть здесь. Понял. Договорились? Это же реально. Нюлэсчи возьматэ Элькун тӧролы возёссэ. Валэктэ, макем тыршыса ужало выль писпу будэтон понна. Можга нюлэс возёс туннэ одӥгез азьветлӥсез луэ. Спасибо за труд. Спасибо. Спасибо. Благодаря таким людям у нас вот что-то хорошее происходит. Всё растёт, всё развивается. Нюлэскын тыршисьёс Элькун тӧролы но уж дасяллям. Александр Бречалов Виктор Чайниковен ӵош кыз удъёсты питомнике мерттӥзы. Тӧро оскытӥз: ӵемысь табере татчы ветлоз, мерттэм писпуосызлэсь будэмзэ эскерыны. Нош ужам бере куноосты возьмаз ческыт сиёнэн тырмытэм ӝӧк выл. Рыжики были. Елена Егорова, Дмитрий Вороновнин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёсмы. Удмурт автономиез кылдытӥсьёс пӧлысь одӥгез Иосиф Наговицын вордӥськем дырысен туннэ 130 ар тырме. Со Максим Прокопьев, Трофим Борисов, Кузебай Герд сямен ик трос кужымзэ сётӥз Вотской автономной область кылдытон ужын. Туннэ Иосиф Наговицынэз буре ваён ужрад ортчиз Ижкарын солэн синпелетэз дорын. Синпелет доры люкаськем калык ӟеч кылъёссэ ӧз жаля. Иосиф Наговицын 1920-тӥ арын кылдэм автономилэн, туала улонэ берыктоно ке, нырысетӥ кивалтӥсез вал. 130 лет замечательному сыну удмуртского народа Иосифу Алексеевичу Наговицыну, первому председателю Удмуртского облисполкома. Иосиф Наговицын Глаз ёросысь Амутница гуртын вордӥськемын. Со 16 аресысен революциен герӟаськем сюресэз быръе. Выль властез юнматон понна тырше. Он следовал этому пути всю свою жизнь. Он никогда не сошёл с него, будучи в тюрьме, и сохранились протоколы его допросов в архивах города Ижевска. Он не предал никогда никого. Иосиф Наговицынэз вордӥськем шаераз бертыны чортэ Трофим Борисов. Трокась 1919-тӥ арын удмурт комиссариатэн кивалтӥз. Соос ӵош ужазы. Но Трофим Борисовез верано ке, Наговицынэз ведь со шедьтӥз ачиз ас мылкыдызъя. И пуктӥз кивалтӥсе, ачиз ведь замез луиз. Со вакытысь кагазъёсын пусъемын: соос ӵошен Трофим Борисов но Иосиф Наговицын вуоно автономилэн музъемъёстӥз ортчо, границаоссэ пусъё, карта кылдыто. Мон малпасько, солэн интыез асьме историын, вообще Россилэн историяз даже шуысал, малы ке шуоно, Удмурт Элькун туннэ мукет субъектъёс сямен ик сыӵе адскымон, данъяськымон инты луэ. Перед вами очень красивое домотканое полотенце. Очевидно, оно начала 20 века. Это полотенце из семьи Иосифа Алексеевича Наговицына. Та нуналъёсы Йӧскалык музее Иосиф Наговицынлэн атай юртысьтыз ӵушконъёс вайизы. Матысь дыре солы сӥзем адӟытонэз кылдытон бордын ужалозы. Вераны уго вань мар сярысь. Иосиф Наговицын автономи кылдэм бере вить ар ӵоже облисполкомен кивалтӥз. Соку тужгес но секыт аръёс тупазы, пусъё историкъёс. Соку гинэ йылпумъяськиз граждан ож, бӧрысь сютэм аръёс. Экспонатъёс вералозы солэн та вакытэ но бӧрысь мерлыко ужпумъёсъя калык комиссар луыса ужакуз бадӟым сюлэмо адями луэмез сярысь. Лиана Слесарева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бард амалэн кырӟанъёсты кылзыны-адӟыны луоз матэктӥсь кӧснуналэ «Тылобурдо» нимо фестивальын. Ӟеч сямлы ужрад ортчоз туэ куинетӥ ползэ ини Пичи Пурга ёросысь Тыло гуртын. Бард кырӟанъя фестиваль туэ элькун ним басьтоз. Радъясьёс чакламъя, ужрадэ Пичи Пурга, Алнаш, Кияса но Дэри ёросъёсысь кырӟасьёсты возьмало. Возьмаськом, мукет ёросъёсысь но озьы ик мылкыд карозы шуыса. Удмурт кылын удмурт бардъёслэн фестивальзы. «Тылобурдо» нимаське, нимыз но туж сыӵе огшоры гинэ ӧвӧл, мон шуысал, малы ке шуоно ортче Тыло гуртын, ну, Сырьез сюр но сое шуо. Та гурт туж тодмо луэ, пичи гинэ удмурт гурт ке но, вот та гуртысь потэмын туж трос асьмелэн гожъяськисьёсмы, писательёсмы, кылбурчиосмы. Фестиваль Самсонов агай вынъёслэн музей-юртазы ортче. Пумиськонэ вуэм куноосты тодматозы гожъясьёслэн творчествоенызы, озьы ик вашкалаослэн улэм-вылэменызы. Таин туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ог дышем дыре. Ӟеч луэ.